أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Сурат Ал-Мутаффифин. Мутаффифин суратан тафсир деш хьадогӀуш дара вай. Мутаффифин, терза эшош берш бу элира вай. ХӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла бо: «كلا», хӀан-хӀа бо, «إن كتاب الأبرار لفي عليين». Дикачу нехан Ӏамалш дӀаязйина долу и тептар, и дӀадиллина хир ма ду Ӏиллийюн олуш меттигехь. Вай ма хаъара, Къуръан ал-масани олу, Къуръан чохь муха ду? Ялсамани юьйцу, жожагӀате юьйцу. Ялсамани охӀла буьйцу, жожагӀате охӀла буьйцу. ХӀокхеран сифаташ дуьйцу, вукхеран дуьйцу. АллахӀ Ӏазапех хьо кхерам тосу хьуна, юха АллахӀан къинхетаме хьоьга сатосийта. Иштта хьадогӀуш ду. Кхул хьалха вай дийцар терза эшош болчарна, иштта Дала доссийна долу, Дала даийтина долу Къуръан и къобал деш боцучу царна, Дала бахкийтина, ваийтина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан некъ хьаэцна боцучарна, царна, церан жожагӀатехь, уьш декъаза бойла хир болу нах, уьш Ӏеса нах бу, тӀаккха церан тептарш хир ду сиджжин олуш меттиг. И сиджжин вай дийцар ворхӀ стигал бухахь ю аьлла. ВорхӀ цхьаболчу ворхӀ стигал бухахь цхьа лам бу, цу лам кӀелахь ду церан и тептар аьлла а ду. ХӀунда аьлча охьа мел волу стага халонехь, юкъаллехь хила дела. Амма хӀинца бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла, аша كلا ма боху цара, шу хӀунда ду иштта? Аша хӀунда терза эшадо аша? ХӀунда Ӏеса хуьлу шу? Дала бохург къобал хӀунда ца до аша? Керстанал хӀунда до аша? Шу тептарш дӀогахь хир ма ду. Иштта дикачеран тептарш мичахь хир ду хаьий шуна? Шу хила йиш яра шуна? Дика нах болчу цара йина Ӏамал яийна декъала хила йиш ма яра шуна? Амма аша терза эшадеш, кхидолу къинош хьаьрчадо аша, шайн дегӀан лаамна тӀаьхьадерза, хӀокху дуьнен чохь долу дахар хьала а даьккхина, эхартехь дахар диц ца дина, лелаш ма ду шу. ХӀинца хьажалаш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна муьтӀахь а хилла, цо бохург дан а дина, цо ваийтина пайхамар бохург къобал а дина, Делера дош Къуръан и бакъдина, цуьнца Ӏамал а йина, шайн дегӀан лаамаш юха а тоьхна, оха дуьнен чохь дахар Дала а, пайхамар бохучу агӀор дӀадаьхьна болчеран церан тептарш мичахь хир ду, хьовсалаш боху. إن كتاب الأبرار لفي عليين. Дика хилла болу нах, АллахӀан Ӏамалш еш, АллахӀан муьтӀахь болуш, цо бохург дан а деш, цо ма де бохург Ӏад а дуьтуш, Дала шайна тӀедехкина долу хӀуманаш лардеш, цо хӀиттина долу дозанаш ял тӀех ца буьйлуш хьабохуш берш барий, церан Ӏамалш, дика Ӏамалш дӀаязйина долу тептарш لفي عليين, Ӏиллийюн олуш меттехь хир ду-кх. ХӀун ю те Ӏиллийюн? ХӀун меттиг ю те, мичахь ю те? وما أدراك ما عليون. Хьуна хьан хаийтина Ӏиллийюн бохург хӀун ду, я Мухьаммад? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа бохург вай уммат вай шовкъе деш, АллахӀа деш хаттар ду. Хьуна мичара хаьина? Хьуна хьан хаийтина? Хьуна хьан хоуьйтур ду? وما أدراك ما عليون. ТӀаккха боху жоп луш АллахӀа: كتاب مرقوم. Иза ду хьуна иза тептар, шен чохь дӀаяздина долуш, ша йолу Ӏамалш сов яьккхина а яц, кӀезгина а яц, цхьа йина йолу Ӏамалш дӀаяздина долу тептар ду хьуна иза, боху цу Ӏиллийюн. Иза мичахь ду аьлча, Ӏеламнаха дуьйцу, ворхӀалгӀа дукха къамелаш дина иза, и Ӏиллийюн мичахь ду аьлча. ВорхӀалгӀа стигала юй, цунна тӀехулахь. ВорхӀалгӀа стигала тӀехулахь ду иза аьлла. Цхьаболчара Ӏаршана кога йистехь ду аьлла, Ӏаршан ког буй, цунна йистехь ду аьлла иза. Цхьаболчара Сидратул Мунтаха долчу цига дехьа ду аьлла иза. Цхьаболчара кхин а тайп-тайпана бес-бесарш тафсираш дина, тӀаккха кабирул муфассирин вуй, муфассиринех шайхул муфассирин. Хьадис Ӏилмангахь Бухари ма-хиллара, амирул муъминин, иштта тафсир Ӏилмангахь шайхул муфассирин ву Ибну Жарир ат-ТӀабари. 310-чу шарахьа велла волуш ву иза. 310-м. Хиджратинчул тӀаьхьа. Дуьххьара кхоччуш Фатихьа тӀера Нас тӀе кхаччалц тафсир динарг ву иза, массо а хенахь вуьйцу иза. Цо боху, хила йиш йолуш ду иза, Ӏарш долу ворхӀалгӀа стигала дехьа а хила йиш йолуш ду иза, Ӏаршан бухахь хила йиш йолуш ду иза, хуьлийла иза Сидратул Мунтаха дехьа а хила йиш йолуш ду иза. Вайна и хаддуш мичахь хир ду аьлла деана хӀума дац Къуръан чохь я суннатехь, боху цо. Цундела вайн далахьа, Ӏеламнехан массеран барт хиллачул тӀаьхьа, ворхӀалгӀа стигала дехьа ду иза, боху цо, лекхахь ду иза. ВорхӀалгӀа стигала лекхахь ду иза. Билгал йолу меттиг Ӏеламнехан барт хилла сецна дац ахьа, боху цо. Кхин вайна, кхин чӀогӀа и Къуръан чохь, и суннатехь и хадийна дац ахьа, и леха тӀехь и дан хьоьжуш хьашт бац бохург ду цуьнан иза. Лекхахь ду-кх иза. ТӀаккха хьадис Бараъ вай хьалха дийцира, кхин стаг лечу хенахьа, и дика стаг валахьа, цуьнан дай са а озадой. И са а оьцу ялсамани чуьра хьаяхь, цунна юкъе марчо дахь, цунна юкъе хаза хьожа а йогӀуш, и марчо. ТӀаккха маликаша стигала хьалахьочу хенахьа, дуьххьара стигалара тӀерачара: «Хьенан ду и хаза цӀа, хаза са? Хьенан ду и хаза са? Дика са, хаза хьожа йогӀуш долу са?» Аьлча, хьенех кӀант, хьенех корта вогӀуш бохуш. Ӏеламнаха аьлла, кӀант дика хилар бахьана долуш цунна ден цӀе йоккхур ю стигалахь. Вукхунна-м эр а дац, боьха са хьенан ду эр ду Ӏеса волу стагана. Цунна ден цӀе йоккхур яц. ХӀокхунна хьенех кӀант, хьенех корта, цунна са дора олий, цара тӀаккха дуьхьа маликаш, нах, стаг дӀавуьгучу хенахь гиний шуна, кашана тӀаьхьа боьлху, дакъа вица дӀабоьлху. Иштта тӀаьхьа хӀиттина и са а эцна, шолгӀа стигала хьалакхочур бу уьш. ТӀаккха цаьрга неӀ тухур ю шолгӀа стигалахь болчаьрга, маликашка. Мила ву? Хьенех кӀант са дахьаш догӀуш ду тхо. Хьенех кӀант, хьенех корта. ХӀан, дӀаяьлла неӀарш цара дӀайоьллур ю, цигахь берш тӀехӀуьттур бу. Иштта ворхӀ стигала кхаччалц хьал доккхур ду и са. Стигалахь массара цуьнга могуш-паргӀат хоттуш. Цуьнга салам луш. ТӀаккха АллахӀа эр ду, Ӏазза ва Джалла. Оцунна Ӏамалш тӀехь долу цуьнан тептар, хьаладоккхуш цуьнан тептар ма дуй дӀадахьаш цуьнан царна. И тептар Ӏиллийюн охьадилла, ша латта уьш кхоьллина бу, аса латтах гӀур болуш бу аьлла, латтара уьш хьалагӀовттур бу аьлла, хӀинца цуьнан са цуьнан дегӀа дӀатоха. ТӀаккха цу чохь барт-хаттар кхидерг и ду. Ялсамани чохь цуьнан каш шордина, ялсамани чу, вай, каш чохь цуьнан шордийр ду цуьнан каш, ялсамани чуьра кор доккхур ду цуьнан, цу чу хьаоьхуш хаза хьожа а йогӀуша, шуьйра бӀаьрганегӀар ма лаццара дехаш, шуьйра каш долуш дӀаийр ду дика стаг. ТӀаккха са и Ӏиллийюн охьадуьллуш ду цунна. كتاب مرقوم يشهده المقربون. И цуьнан тептар дуй, иза АллахӀна герга дигна долу маликаш дуй, царна гуш хир ду, цара тоьшалла дийр ду цунна, цаьргахь хир ду и бохург дуй, царна гуш хир ду цунна и тептар. И Ӏиллийюн меттиг царна уллехь йолу дела. إن الأبرار لفي نعيم. И дика нах бац, АллахӀ реза волу лайш, АллахӀ муьтӀахь хила болу лайш, لفي نعيم, уьш хир ма бу уьш ниӀматашкахь, ниӀматашкахь хир бу уьш баха. Зовкхехь хир бу уьш. على الأرائك ينظرون, ялсамани чохь, маьнгеш тӀехь. Араик, арика цунна цхьаъ ю, араик аьлла цунна дукхалле терахь ду иза. Араика, Ӏеламнаха ма аьлла, маьнгеш ду уьш, маьнгеш ду уьш, бойнаш царна дӀахьулдина долуш. Стаг гиний шуна? Стагана цхьа зуда ялочу хенахь, цунна цхьа чоь кечъечу хенахь, цара майга бен гондахьа, иза хӀоттайой, бойнаш ухкий, цхьа чӀогӀа цхьа кечйина хуьлу-кх меттиг, дӀавуьжу меттиг. Иштта паччахьаший массеран а. И санна мегаш хир ду церан массеран а. Иштта охьавехкина аьлла цунна ас-сарир фил хьиджал олу цара. Шу охьа тесна шайн бойнаш йолуша кечйина цхьа садоӀу меттиг, мегаш тӀехь садоӀуш хир бу уьш баха. ХӀунда аьлча муьлхха дуьнен чохь цхьа ниӀмат дечу хенахь, хӀусамий, хишший, диччий, татолший, маларший, даарший, дӀавуьжу меттигий, тӀедоху оцу хӀуманца ду-кх вай шадолу ниӀматаш. Иза хьуна, хьуна кхечу долчун царна ялсаманехь хьуна масал далуш ду иза. «Ӏалал араики янзурун», ача мегаш тӀехьа, оцу хаза кечйина долу, хьоьжуш хир бу уьш, АллахӀа шайна делла ниӀматашка аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Цхьаболчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀанга хьоьжуш хир бу уьш аьлла цигахь. АллахӀ юьхь гойтур ма ю къематдийнахь бусалба нахана. АллахӀан юьхьиг хьоьжур бу уьш аьлла, цунга хьоьжур бу уьш аьлла. Иза иштта аьлла салафаш. Шиъ маьӀна дохуш ду цигахь. Шайн ниӀматашка хьоьжур бу, уггар царна делла долу ниӀматашех доккха долу ниӀмат АллахӀ царна гар хир ду. Оцунга хьоьжур бу уьш. «ТаӀрифу фи вужухӀихӀим надратан-наӀим». Церан яхьаш тӀехь хьуна ниӀматан Ӏаткъам, цуьнан асар гур ю хьуна баха. Стаг гиний шу дуьнен чохь а олу, къахьегна вац, къахьегна куьйгаш дац, къахьегна юьхь яц. Шен атта дахар хилла стага, цуьнан тӀехь, цуьнан юьхь тӀехь хьаьжча, цуьнан куьйгаш тӀехь хьаьжча гуш хуьлу и стага, хало гина воций. А цхьацца стага, хало гина къахьегна волу стаг, куьйгаш а, дика этӀа а этӀа, белхаш бина волу стага, хала белхаш бина волу стага, цунна тӀехь гуш хуьлу цо бина болу болх. И къахьегна стаг ву, и хьалха къанло, тиша а ло. Важа иштта ца хуьлу. Цундела боху церан, уьш ниӀмат тӀехь хилар, оцу ниӀмат тӀехь уьш хилар, церан яхьаш тӀехь гур ду хьуна баха церан. Яхьаш тӀехьа уьш ниӀматан Ӏаткъам церан яхьаш тӀехьа гуш хир бу хьуна баха. «Юскъавна мин рахьикъин махтум». Царна малар лур ду оцу ялсамани чохь. ХӀинца муха хуьлу, малар аьлча, яа ма йиъна. Дуьнен чохь муха ду, хьуна цхьа массо а метта вовшах кхаьчча метта стол кечйоккху, стаг хӀума юй, тайп-тайпана хӀума йиъначул тӀаьхьа, тӀаккха тӀе муш малар хуьлий? Оцу маларо, цо хӀун гойту хьуна, стаг паргӀат воккхуш, садоӀучу хенахь, шен дӀатаьӀна а волуш, шен майге дӀатаьӀна а волуш, стол тӀе хьала а гӀоттий, кхин чу дехьа а ховший, молу-кх, чай молу, кхега молу, кхин тайп-тайпана соккхий кхега, цхьацца волчу корта бохуш ерг молу. Иштта хуьлу-кх, цунна цо гойту: «Юскъавна мин рахьикъин махтум». Царна малар лур ду царна, вукху хьан аяташкахь ма дийцара, кегий бераш хир ду царна, и малар дахьаш, хьала охьадуьтуш. Тайп-тайпана. Корта бохуш долу малар дац иза. «Мин рахьикъин махтум», рахьикъ олуш ду иза, ялсамани чуьра и малар. Махтум, шен тӀе мухӀар таӀийна долуш. Гиний шуна? Хьо дуьнен чохь цхьа малар муьйлушчара оццул шарахь, цхьа деза дерг дора, оццул шарахь мухӀар тоьхна, цу хенахь хьадесна а дац, 10 шо, 15 шо, 20 шо хьалха бохуш. Иштта цхьаболчара масал, Ӏеламнаха масал далучу хенахь, цу хенахь дуьне кхоьллинчу хенахь дуьйна бусалба нах кечйина, латтийна, малар ду бах иза. Корта бохуш малар дац иза. Махтум. Иштта мухӀар цу хенахь ду, хьалха мухӀар тоьхна ду. Цхьаболчара махтум аьлла, и малар чекхдолучу хенахь, миск ду бах цу. Махтум, хитамуху миск тӀехь тӀедогӀуш. Цуьнан чекхъе, и малар чекхдолучу хенахь, цуьнан бух бац, дуьнен чохь долу малар шен буха дика ца хуьлу бах. Буха йис хуьлу йиса. Буха охьадиллина, дика доцу. А цу чохь долчун, малар чекхдолучун буха миск ду бах цуьнан. Хитамуху миск, ва фи залика фалятанафасил мутанафисун. Оцу ниӀмате кхача къийсалойла, къийсалуш берш боху. Дуьнен чохь долу хӀуманна тӀехь къийсавалар АллахӀ Ӏазза ва Джалла дика ца дийцина. Дуьнен охӀла бу уьш, рицкъ даккха гӀерташ, ца Ӏебаш, дика дахар, оцу дуьнен тӀехь а бойла, дуьнен лай хила лелаш бу-кх. Иза дика дуьйцуш дац, амма эхартахь ялсамани чохь лекхара даржа даккха гӀерташ, Ӏибадаташкахь соввала гӀерташ, оцу тӀехь къийсалойла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза дика Ӏамалш тӀехь къийсалора, иза дезаш ду. АллахӀ, ва фи залик, и санна долу ялсамани чохь долу ниӀматаш хьуна кхачийта, ялсамани охӀла хьо хилийта, фалятанафасил мутанафисун, къовсалойла къовсалуш берш. Цундела хилла салафаш Ӏибадат дечу хенахь, декъа ламазаш деш, хӀора буьйсанна тахӀажжудаш деш, марханаш кхобуш. Хьайн дегӀиг жима садахьийта аьлча, рахьатуха урид, цуьнга садахьийта гӀерташ лелаш вай ша. ялсамани чохь, дуьхьал ду ша сан. Цундела Ӏебаш ма ца хуьлу уьш. ХӀора цхьаболчара хӀора баттахь Къуръан чекхдоккхуш хилла, цхьаболчара хӀора кӀирнах доккхуш хилла, цхьаболчара кӀирнах масийттаза доккхуш хилла. ХӀора кхо де массаза доккхуш. Цхьаберш хӀора буьйса доккхуш берш бу ца Ӏебаш. Оцу Ӏибадатан марзалла ю эхартахь долчун сатесна ша хилар бахьана долуш. ХӀинца ШафиӀи шайх ВакиӀ вуьйчу хенахь, 10 жуз ца доьшуш, дӀа а ца вижара и бах цо. Тахьажжудехь 10 жуз доьший, тӀаккха дӀавижара иза. ТӀаккха хьала а хӀоттий, тӀаьххьара кхаа декъе, кхозлагӀа долу дакъа буьйса нисинчу хьала а хӀоттий, хьизб доьшура цо цигахь. Къоф тӀе, нас тӀе кхаччалц. Цул тӀаьхьа и деш ваьлча, астагӀфируллахӀ аьлла, шен истигӀфар дан, къинош гечдар вахвора, адан далийца жима хан нисинчу хенахь. Иштта хилла-кх иза. Цундела и вуьйчу хенахьа, ахьфазу заман. Шайн оцу заманчохь уггар чӀогӀа дагахь память чӀогӀа йиг ву олуш хилла бах иза. Имам Ахьмад иштта кхечара, и сан гина вац шена аьлла. Ма раайту биядихи китаб, цунна буйнахьа жайна гина дац шена аьлла. Цо ша аьлла, ма самиӀтуху шайъан илла хьафизтуху аьлла. Шена цхьа хӀума хезна ма дац, ша дагахь Ӏамош бен. Ма хьафизту шайъан илла Ӏамилту бихи, ша цхьа хӀума ша дагахь Ӏамийна ма дац, цунца Ӏамал еш бен аьлла. ТӀаккха цунна хаьттинчу хенахь, мичара яьллера хьо оццул чӀогӀа память, хьифз, и мичара даьллера хьо аьлла цунна мутаӀаллима хаьттинчу хенахь, ас хьоьга дуьйцур ду, ас дийцича ахь дийр дуй аьлла цо. Хьожур вара ша аьлча. Таркул маӀаси. Ӏесалла Ӏадйита тӀаккха. Къинош Ӏадйита. Къинош Ӏаддуьтехьа, тӀаккха бу хьан кхетам. Хьан дог ахь къинош Ӏаддитинчу хенахь, Ӏибадаташ цӀанло хьан. Ахь тобанаш дечу хенахь, дог мекхал дӀайолу цӀанло, цӀанделчу хенахьа, губка санна дуй, массо а хӀума тӀелоцу цо, хьехам тӀелоцу цо. Ӏибадат тӀелоцу, марха, кхидерг, кхидерг, кхидерг. Оцу даган иман хьалдаьллачул тӀаьхьа, цо хьуна, оцу имано хьуна бина болу Ӏаткъамо эхарт тӀе ца, эхарт агӀор дӀаозо хьо цо. Дуьненах гена воккху хьо цо. Хьо дуьнен тӀехь волий, дуьнен дегӀан лаамашна тӀехь волий, цо эхартах гена воккху хьо, юкъахь лаьтташ ду вай. Шин дуьнено эхарт дӀасаизуш ду вай. Хьо дуьнен тӀехь а ваьлла, хьо лелахьа, хьан дог чӀагӀлур ду. Хьоьга эхартахь доцучун хьан сатийсам кӀезиг хир бу. Бал туъсирунал хьаятад дунья. Дуьнен чохь дахар хьалхадоккху аша. Ва тазарунал ахира, эхартахь дерг тӀаьхьа тетту аша. А Делах кхоьруш болу иштта бац. Цара къахьоьгу, Ӏибадат до цара. ШуӀба ибн Хьаджадж дукха Ӏибадат дина, и цӀока Ӏаржъелла дегӀан тӀелеттера цунна. Иштта ВакиӀ вуьйчу, кхин и вуьйчу, Ӏурва вуьйчу, ламаз дӀахӀотта дӀайоьллина, дечиг санна иштта меттах ца волара иза. ДегӀан ламазаш дора цара. Иман хьалдаьлла ниӀматашкахь ма бу уьш Аллахьца. Хьайн Дела дог хӀоттаделла дуй, Ӏибадат хӀоттаделла, Ӏибадатан марзалла Аллахь шен даг чу дӀачӀагӀйина. Аллазина аману ва татмаинну къулубухум би зикриллахь. Шаьш иман диллина, Дела хьехор царна дегнаш паргӀатдойла, шен дегнаш паргӀатдойла церан. Ала би зикриллахи татмаиннул къулуб. Самуэлаш, Дела хьехор санна дегнаш паргӀатдолуш хӀума дан а дац шуна. Цундела хилла цара ламазаш дегӀан деш. Арихна биха, я Билал. Я Билал, икъамат дай, ламаз дӀа а долий, паргӀат дагӀан вай цунна царна олуш хилла бах. Оцу дуьненан гӀайгӀа, бала дӀа а тосий, оппаш Аллахь тӀебоьжуш хилла уьш. ХӀара дегга дуьне латта стигала кхоьллина, и шадолу цу Ӏуналла деш волчун карахь дӀахӀуттуш ма хилла уьш. Цунна хьалха дӀахӀотта, цуьнга хьайга доьхуш хилла цара, цуьнга хьасталуш хилла уьш. Цунна охьатаьӀна хилла уьш, цундела уьш цхьаьна охьатаьӀна ца хилла. Оккхал дуьненан даржанашех Ӏелуш ца хилла уьш. ВакиӀ ХӀарун Рашидца къеда хӀотта аьлча, ца хӀоьттина кхин. Ша йисте воьдуш вац ша, паччахь шен йисте воьдуш вац ша. Ша хьашт вац цу хӀуманна. ТӀаккха вукху кхо тӀоьрмиг деши шен хьадаийтича. 15 тысяч динар даийтина хилла бах цо. Ша хьашт вац, хьан карахь долчу, хьан раӀй, хьан Ӏу дуй, хьан Ӏу деш волу хьан нах буй, сол хьашт беш дукха хир бу аьлла. Хьан ца эцна. Имам Ахьмад ца оьцуш хилла. ХӀунда аьлча дуьне дӀатесна хилла, дитина хилла. Когаш яла охьадиллина ду. И когаш тоьхна эхарт Аллахь девллачуьнга дуй, «Вал ахирату хайрун ва абкъа». Эхартахь дерг дика ду хьуна, массо а заман чохь лаьттар долуш ду хьуна. Цундела хила веш, Аллахь хьо лай хуьлу, хьо цхьана дела лай ца хуьлу. Эхартахь долчуьнга сатесна вуй хьо дуьненна дӀатосахь. Иштта ду дахар. Хьо дӀа тӀелгаш тӀе йохна лела веза бохург дац, делахь а, оцу дуьненна хӀуманна чот деш хила везаш вац хьо, даг чохь хила дезаш дац хьайса. Эхарт валар, эхартахь дерг ду хьан коьрта чохь хила дезаш дерг. Цундела Ӏеламнех сий цу хенахь, Ӏуббачу уьш болу дела, шайн Ӏилманца Ӏибадат деш хила дела. Цхьа хӀума хезна ма дац шен, ша дагахь Ӏамош бен. Цхьа хӀума дагахь Ӏамийна ма дац ша, цуьнца Ӏамал йичи, Ӏамал еш бен аьлла цо. Цхьа хьадис Ӏамадо, Ӏамал йо. Хьадис Ӏамадо, Ӏамал йо. Цундела Бухарига аьллачу хенахь, цу хенахь хилла волу паччахь ву. Амиру аьллачу хенахь, иштта хьайн жайна а дахьаш, хьайн жайнаш дахьаш, цуьнан шен доьзална Ӏилма хьайн хьавола аьлча, «العلم يؤتى لا يأتي», аьлла, цу Ӏилма долчу хьавогӀу, Ӏилма дӀа ца догӀу аьлла. ТӀаккха вукхо, тӀаккха цхьа мажлис хан билгалъяккха тхуна тхайна нах боцуш, тхуна тхайна дарс, хӀан-хӀа аьлла, ша цхьа а Ӏилман тӀехь, цхьа а хьалавоккхуш, тӀаьхьавоккхуш, массарна ду шен Ӏилма аьлча. ТӀаккха махкара аравоккхуш, цунна цӀе кхуллуш хӀуманаш лелийна. Иштта имам Малик волчу заман чохь иштта хилла. И ду, Ӏилма дуй шица, Ӏамал ерг бен Ӏилма дан а дац. Ӏилма, «العلم بلا عمل كشجرة بلا ثمرة». Ӏамал йоцуш долу Ӏилма стом боцу диц санна ду аьлла. «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Оцу хӀуманаш тӀехь къахьоьгийла, къовсалойла къовсалуш берш. «ومزاجه من تسنيم». И цу чохь долу малар дац, и чохь долу чагӀар дуй. И хьанна эдина ду, хаьа, любой муьлхха малар дуьнен чу цхьамма эвда ма дезий. И ца дича, хӀу хьанца эдина эда деза хьай. И хьанца эдина ду, хаьа, من تسنيم олуш долу ялсамани чуьра шовданца ду иза. И тасним мичара хьаэцна ду боху? Цхьа хӀума Ӏарб маттахь санам аьлча, سنام جمل аьлча. Эмкали санам олу цунна, цунна дум буй, уггар лекханиг бу-кх цунна тӀехь. ذروة سنام, уггар лекхара хӀуманах санам олу цара. Тасним цу тӀе ду иза. Шовда, цхьа лекхара шовда ду и боху. Лекхара уггар дорогой, драгоценный и боху. Иштта аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара лекхара ду, лекха тӀе чу оьхуш хир ду царна аьлла, аьлла Ӏелам нах. Муха хилла деза шовда ду-кх иза. Лекхара ду-кх иза, деза мах болуш ду-кх иза. Цунца эдина дона иза. Тасним олуш хи царна. عينا, шовда ду, يشرب بها المقربون. АллахӀан герга битина, шен герга бигина болу лайш буй, шен дукха безаш болу. Цара цу يشرب بها, хӀунда аьлла, يشرب منها хила ма деза. Цхьаболчара ба мин ду аьлла. ХӀан-хӀа, Ӏарбоша ши маьӀна чулоцуш, цхьа дош дӀа а доккхий. Цунна я йиш дакъалла гӀелйо, шийна дашна маьӀна чулацийта. قاعدة التضمين олу цара цунах. يشرب ويروى بها аьлла боху цара. Малар ду цара шайн буззалц, Ӏаббалц. مقربون, АллахӀ герга бигина болу лайш буй. والحمد لله رب العالمين. ТӀаьхьа тӀом бийр бу вай. الحمد لله. ХӀусамдас ахча хьарам новкъана духкуш хилча, цунах къайла доккхуш беран оьшург эца мегар дуй, къам хир дац, къайла дахьар цунах. Иза Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ду, и делахь а, иза хӀунда ду, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Суфьян зуда хӀинда еана хилла боху: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل شحيح، لا يعطي ما يكفيني وولدي. Суна а, сан доьзална дохуш дерг хьалуш вац, пис ву, аьлла цо. Цу хаттар ца ваш хьаэца, сайн хьакъ хьаэца мегий ша аьлла. Пайхамара цо: خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف. Хьаэца хьайна, хьайн доьзална оьшург, оьшучу барамехь, нийса йов дохуш дерг, сов ца йолуш аьлла. Амма пайхамара цунна делла и хаттар, и фатва хилла, я къадо, я кхел ю цо йинарг, я фатва ду аьлча. Кхел елахь, цунна бен дохуш дац аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара фатва ду цо деллиг аьлча, массарна догӀу аьлла. Доцца аьлча, ахьа боху хьан майра валахьа, ахьа боху и майра валахьа, цо хьарам хӀуманаш, эрна хӀуманаш ахча доуьш, хьуна оьшург латтош и вацахьа, шайна оьшуш долу хӀума дуй, тӀех хӀуманаш ца йоьш, хьайна доьзална оьшуш дерг хьаэца мегий аьлча, иштта аьлла Ӏеламнах болуш бу-кх, والله تعالى أعلم وأحكم. Шайн туьканахь болх беш ву боху. ТӀаккха, если я сам этого не зная, дам сдачу больше, чем надо человеку, или больше, будет ли мне грех? Хьан ца хууш динарг, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. АллахӀ далуш дерг бен тӀедалла дац. Хьо رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Сан умматана гечдина ду, ца хууш галваьлла динарг, вицвелла динарг, нуьцкъаш дайдинарг. Ца хууш ахь динехь, ахьа цунах жоп дала дийш дац. Амма хьуна хиъна-кх ахь хьо ца галваьллий, тӀаккха нийса дӀахьош хьо. والله أعلم. وعليكم السلام. Салам-маршалла гӀо йистера. ГӀо йистерчаьргара салам-маршалла хьаийцакх. Хьоме гӀо йистерчаьргара. РукуӀ воьдуш, хьалавоьдуш, куьйгаш айбарх лаций дийцахь ваша, ю сужуде хьалавоьдуш айбдан дезий. Деана ду суннатехьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду, цу хьокъехь деана, حذو المنكبين، حذو الأذنين, сужуде, рукуӀ воьдучу хенахь Аллаху акбар ши хьала айби, ва рукуӀ воьдари. Цига хьалавеачу хенахь хьалайбар цо куьйгаш. Цул тӀаьхьа сужуде, салам алейкум, юха сужуде воьду хьо. Аллаху акбар олий. РукуӀ воьдуш ойба хьала, юха сужуде воьдуш ойба хьала. ТӀаккха юха эттахьаг деш хьалагӀаьттинчу хенахь, хьалавоьдучу цу хенахь ойба уьш. Ламаз дӀадоьхкучу хенахь ойба. Иштта масийтта меттиг юха ламаз дӀадоьхкучу хенахь, рукуӀ воьдучу хенахь, рукуӀ хьалавоьдучу хенахь, юха шозза сужуд дина, эттахьаг деш, ши ракаӀат дӀа ма даьлла. Эттахьаг деш, хьалавоьду хьо, Фатихьа деш, цигахь а ойба уьш, والله أعلم. Хьарам кертахь дина долу ламаз 100 000 раз тӀекхета. Кхин йолу Ӏамал кхетий? Ӏеламнехан къовсам бу, тӀекхечиг Ӏамал ю яц аьлла. Делахь а цара чӀогӀа дерг хӀун ду? Ламаз 100 000 тӀекхета аьлла деана ду. Кхин йолу Ӏамалш тӀекхета, диканаш тӀекхета, вонаш тӀекхета, кхин йолу Ӏамалш мел барам тӀекхета хууш дац, аьлла Ӏеламнаха. والله تعالى أعلم. Цундела Ибн Ӏаббаса ша къанвеллачу хенахь бӀарзвелла хилла и, дукха доьзал хилла цунна. 40 сов. ТӀаккха уьш шега, царна Ӏуналла шега далуш ца хилча, цара мел ду бӀарзи ма хилий, царна тӀаьхьа контроль шега ца луш хилча, уьш шен доьзал эцна ТӀоифе дӀавахана хьарам чуьра ара а ваьлла. Хьарам тӀе, хьарам деза латта а хойшина, АллахӀан Ӏеса хир дац шуна шу аьлла. Ибн Ӏумарса шен зудчун тухучу хенахь ара а йоккхий, хьарам латта ара а йоккхий, тухур бах. ЧӀогӀа ечча ца хилла цо, иза жима довда дезаш. Пхьуьйра ламаз жамаӀатца маьждигехь деш дац, амма жамаӀатца деш ду. Иштта дӀатеттина дича дика ду, иштта хилча маьждиге ца воьдуш Ӏан мегар дац. Маьждигехь дан деза, амма шу маьждиг доцуш хуьлу цхьа балха тӀехь хуьлу, кхин хуьлу, шу деш дуй жамаӀатехь, дӀатеттина дича гӀолехь ду. Мел тотта аьлча, буьйса юкъе хила гена тотча дац иза. Буьйса юкъе ян хилий дан дезаш ду иза. Дика хӀун ду, 3 декъе буьйса яккхачул тӀаьхьа дуьххьал долу дакъа дац, и чекхдалале дича гӀолехь дара иза. Нагахь ламаз динчул буьйса йолу вай, Ӏуьйра ламаз хила тӀекхаччалц. 3 декъе юкъа 9 сахьт хуьлуьйту. МаьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа 3 сахьт далале дича гӀолехь ду. Цхьаболча юкъе дахча дича кхача ма ду аьлла иза. Валлаху таӀала. ХӀунда аьлча цунна далил хӀун ду деана, цхьа дийнахь пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьевелла хилла аравалар. Хьевелла, тӀаккха нах наб ийзуш бара, тӀаккха Ӏумарс мохь туьйхира: «Ракъадатин ниса, ас-сибян ва нисау, я Расулаллах, ас-салата, я Расулаллах». Ламаз, хӀай Делан элча, ракъадас сибян ва ниса, бераша, зударий наб ма кхетта аьлла. ТӀаккха пайхамар алавелла бах: «Иннаха ла вакътуха, лаула ан ашукка ала уммати». ХӀара ма яра цунна хан, сан умматан хала хир дацахьара. Коьрте ваӀвехша, лийчам ваӀвехша хиша долуш. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Суданехь дерг гина йогӀу, Ахьмад, бах. Суданехь хӀун хилла? Со новостиш тӀехь следить деш вац. Новостиш тӀехь вац, я политик тӀехь вац, я дагахь вац. Сан хан яц уьмраш леладан. Бусалба нахаца хала тӀеенчу меттехь доӀа дар доцург ду. Шуба лело, йохка мега зударшна. ХӀун шуба? Дагахь сан норковой шуба елахь, кхин елахь, иза уьш мегар дац. ХӀунда аьлча куралла, сонталла чохь лелош ю аьлла дера ду уьш. Акхаройший, акхаройшехь йина йолу хӀуманаший, змеяший, цхьа кхин йолу хӀуманаший а цара йина йолу тӀедуху хӀуманаш уьш Ӏеламнаха магадеш дац. ХӀунда аьлча сонта кура чохь лелош ю иза. Уьш вай динехь мегаш дац. Салам алейкум, брат, скажите, могу я посещать свою дочь в её доме? В исламе запрещено ли? Конечно, можешь, брат. Как нельзя посещать свою дочь? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ходил, я на русском отвечу, по-моему, русскоязычный. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ночью пошёл своей дочери Фатиме и своему двоюродному брату Али. Её дочка была замужем за его двоюродного брата Али, радияллаху анху. И объяснил им, они хотели раба купить, чтобы он помогал Фатиме. «ألا أدلكما إلى ما هو خير لكما من خادم؟» Я вам, разве мне не указать ли для вас то, что будет для вас лучше, чем раба, приобретение раба? «إذا أويتما إلى فراشكما», когда вы собираетесь спать, то скажите 33 раза «سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر» по 33 раза. «ذلكما خير لكما من خادم». Это будет лучше. То есть можно посещать, но в определённое время. Не в то время, когда люди как бы снимают одежду, когда они спят. В это время, чтобы им, как сказать, не создавать дискомфорта, да, так скажем. В это время нельзя. Там после Иша, после ночной молитвы до утра. И قبل الفجر, ещё они говорят, до утреннего намаза. И بعد الظهر, после обеденного намаза, где люди спят обычно. В это время не посещают. Это можно, если в крайних случаях, если что-то необходимо. Можно. А так, конечно, отец может посещать дочку, там, в чём проблема? والله تعالى أعلم. Также, если дочь не посещает, кого? Всегда был пророк, صلى الله عليه وسلم, всегда, часто пришли некоторые хадисы, что он ходил к Фатиме, узнавал, как у неё дела. والله تعالى أعلم وأحكم. Аша хьаж дечу хенахь Ӏарафат дийнахь дина доӀан жоп луш дуй? Луш ду дера, жоп луш ду дера. Уггар АллахӀ Ӏазза ва Джалла доӀан жоп луш де дуй, уггар дукха АллахӀ шен лайш цӀарах кӀелхьарбохуш де ду аьлла де ма ду иза. Цхьа хаттар ду, цхьа дегӀан меже хадийна цӀий деача хуьлийла, я сурх Ӏойдан цӀий деача хуьлийла иза, ламаза духий я ца духий аьлла ду хаттар. ЦӀий нажас дуй, даций аьлла, Ӏеламнаха къовсам бу. Делахь а дукхачарна гергахь нажас ду. Делахь а даму масфухь дуккха долу цӀий. И кӀезиг долу цӀий. Цо дохадой, ца дохадой аьлла, иза ламаза, нажасам ду иза. Ламаз хьайн тӀе деана долу цӀий, цо ламаз дохадан дезий аьлча, ца дохадо аьлла мазхӀаб ду. Ибн Ӏумар шен сурх Ӏойдан меттиг а бу ламаз дехь. Иштта дӀогара ламаз деш лаьтташ волу цхьа сахьаби гӀаролехь волуш, гӀазотехь волуш, цунна керста наха цунна и секхаӀад тоьхна хилла цунна, цхьаъ, шиъ, кхоъ тоьхча, уллерниг сам ца воккхуш, сура чекхдаккха гӀерташ. Ламаз дина цо, ламаз доха ца дина цо, и дохуш далахь, цо дохийна хир дара олий, даладо цара иза. Хьуна тӀе хьайн дохуш дола, иштта жима даьлларг, кӀезиг даьлларг, цо дохур дац бах цара. Амма даму масфухь дуккха даьлла дерг дуй, хӀорда охьаоьхуш долу, урс хьаькхначу хенахь бежана хуьлийла, кхидолу дуккха деана долу цӀий, цара дохур ду олу цара. Кхин къастам бо цара иза. Хьуна тӀе хӀара санна даьлла долу цӀий, я арахь тӀекхаьчна долу цӀий, иза а до цара. Арахь тӀекхаьчнарг иза, дукха дерг, нажас ду, дукха долу цӀий. والله تعالى أعلم. Делахь а, ма-хуьллу и цӀий доцчу хьажахь, и ламаз Ӏеламнехан къовсам юкъара ара волуш. Увайсул Къарни, Дала къинхетам бойла, цу табиӀинашех хилла иза. Цунна дех дийцар ду хӀинца вай хан яц вай. Къуръан деш ваьллачул тӀаьхьа сужуд хӀунда дан деза? Къуръан деш ваьллачул тӀаьхьа сужуд дан деза аьлла хӀума ма дац. Къуръан чохь меттигаш ю-кх сужуд де аьлла меттиг. Сужуд деш йолу меттиг, 19 меттиг ю-кх, 19-15 меттиг. Оцу меттехь сужуд до ахьа, чӀагӀдина суннат ду цигахь сужуд дар. Амма иштта Къуръан деш ваьлча сужуд дан деза аьлла хӀума дац. Носкиш тӀе масхьа дан мегий аьлча, Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ду иза, ШафиӀи мазхӀабехь болчара ца магадо иза, кхечара магадо, иза чекх ца гуш ю тӀе ца хилчахьана. Кхечу мазхӀабашкахь мегаш ду иза. Фарз ламаз маьждигехь ца дича, жамаӀатехь ца дича, къам хир дац, обязательно дуй аьлла. Цу хьокъехь Ӏеламнехан цхьаболчара обязательно ду аьлла. Ваджиб ду аьлла. Маьждигехь ламаз дар. Цхьаболчара шарт сиххьа ду аьлла. Цигахь ца дича, хьайн кхочуш ца хуьлу аьлла ша бу. Дукхахболу Ӏеламнаха чӀагӀдина суннат ду аьлла иза. ЧӀагӀдина суннат ду аьлла. Цундела вала а волуш, маьждигехь дан деза иза, чохь дахьа, чохь дан ма марзло, ма марзло. Шен дахарехь, салафаш буьйцучу хенахь, шен, сайн дахарехь шозза бен чохь ламаз дина вац ша, шадерг маьждигехь дина аьлла, цхьа цӀе Ӏеламнаха стага йийцира суна. И шиъ ца динчу санна ма хета шена аьлла цо. Цхьана Ахьнаф ибн Къайс вара бохуш ву сан иза. Имам хилла иза 40 шарахь, 40 шарахь цкъа ламаз тӀехь вицвелла вац бах иза. Цунна хаьттинчу хенахь, хӀун бахьана дара хьо вицвелла муха хуьлу аьлча, «Валлахи ма дахалтул масджида ва фи къалби гӀайруллах», аьлла. Валлахи, сан маьждиг чу вахана ма вац, сан даг чохь АллахӀ воцург кхин хӀума долуш. АллахӀ даг чохь волуш бен ца воьдура ша. Делах кхоьруш болу нах массо а ма хенахь ламаз деш. Азан далле воьдуш хилла имам Ахьмад Ӏуьйра ламазе. Хьо ма хилла лай олуш хилла цара, хьайн кхайкхича бен маьждиге ца воьдуш. Хьо кхайкхичунна тӀаьхьа ца воьду, хьо муха хир ду иза? Ламаз, хӀун дуьйцу вай дахарехь, долу, «Ла якуну абиду абидан илла якуна ладайхи хаслатан», аьлла цара. Делан лай кхоччуш лай хир ма вац хьуна, Ӏабид хир ма вац хьуна иза, ши хӀума шегахь хиллалц. Ламаз лардарий, марха кхабарий. Марха кхабар юкъа иза мотт сацабар боху, шадерг юкъа доцура. Мотт сацабар вочу нах. Цундела маьждигехь дӀахьуса деза ламаз. Шайна дуьххьара могӀара тӀехь хуьлуш болу ял хаахьара лаьтта долу текхаш а дахар ма дара шу. Аьлла пайхамара, алейхиссалату вассалам. Ламаз хьан дахарехь дӀанисделла дуй, хьуна хаалахь, хьан кхидӀа дерг, шадерг атта хир ду хьуна. ИбрахӀим ибн Адхьамас олуш хилла бах иза. Стаг дуьххьара «Аллаху акбар» аьлла ламаз дӀадоьхкучу хенахь, и цигахь вац иза, тӀаьхьа висина вовшах вуй, «Гъассил ядака минху», аьлла, хьайн куьйгаш диллахь цунах. «Ин кана лиссалати мудаййиӀан, фа хӀува ли гӀайрихӀа адйаӀ», аьлла. Ламаз иштта терго ца еш валахь иза, ламаз доцург цунах кхидерг цунах кхин чӀогӀа тесна хир ду хьуна цунна аьлла. Кхин а хьажалахь, ши хӀума адаме хьайна гой, фаӀлам олуш хилла, анна ма вараахума хайр. Ши хӀума цуьнгахь хаалахь, цунна тӀаьхьа догӀу кхин а дика ду. Ас-салату ва хьифзул лисан. Ламазий, мотт ларбарий. И хӀунда олуш хилла хаьий шуна цара? Ламаз дечу хенахь хьан ийман уггар чӀогӀа хьаладоккхуш хилла, ийман хьаладаьллачу хенахь хьоьга нахана гӀийбат ца дало. Хьоьга боьха къамел ца дало, пхьар-мотт ца бийцало. Хьоьга хьан маттана дола дало. Хьуна хаьа, хьан ийман ламазаш хьаладаьлла долу ийман ваха а, цхьана гӀийбат динчул тӀаьхьа гӀуппана ийман юха чу кхеташ ду, юха хьаладаккха гӀерташ, оцу меттехь ийман хьаладаккха, хьан дагана хуьлу бо синтем хьо кхача дуккха а Ӏибадат дан деза хьан. Цундела хилла уьш. Эрна къамелаш деш ца хилла цара, мотт ларбеш хилла цара. Цундела ас-самт аьлла, самт Ибн Аби Дуньяс, окху мужаллид яза, вистхилар, мотт лар, мотт уггар ца ваьллий бен Ӏай салафаш бист ца хуьлуш хилар дуьйцуш, масалш дахкуш. Даккхал волчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна и ламаз дан, и ламаз деза дан, цундела. Аллаху таӀала аӀлам. РукуӀ воьдуш, Аллаху акбар воьду. Хьалавича «СамиӀаллаху лиман хьамида» аьлла хьалавогӀу. «Аллаху акбар» аьлла юха сужуде а воьду. Иштта айб куьйгаш. Салам алейкум. Без моего ведома, когда делали ЗАГС, мне дали фамилию мужа. Хотела узнать, дозволено ли носить фамилию мужа. Алекс, не дозволено. Фамилия мужа не дозволена, мегаш дац. Шен цӀе, иза керстанера, и низам. Хьоьга нуьцкъаш цхьа де ма ца боху и. И хӀунда деш ду? И ЗАГСа бер хилли йичхьана цхьа проблема яц иза. Доьзалхо хилли йичхьана. Хьоьга нуьцкъаш цара дехьа вала ма ца боху. Керстанийн Ӏадат ду-кх цара майрачунна дехьа болуш. Царах хӀунда тарлуш ду вай? Шен дега вила веза стаг. Хьадис ду цу хьокъехь деана. Мегаш ца хилар дуьйцуш. Цундела хьуна нислуш дуй хьан иза? Я кехаташ нисдеш хьан нисдеш, хала дац хьан, и нисдеш хьан дукха, цхьа галдолуш, цхьа хӀума бала хуьлуш балахь цунна дам дац. Амма нислуш далахь нисдеш волахь ду иза. Ӏилманна иштта олу, валлаху аӀлам. Ат-такбир аьллачул тӀаьхьа Фатихьа дешале, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, мин хӀамзихӀи ва нафхихӀи ва нафсихӀи» боху. Ала деза я ала мега. ХӀинца иштта, цига хьокъехь иштта, доӀа деана ца деана суна, ас ца дешна цунах лаьцна. Суна хууш дерг хӀун ду, кхо хьадис ду цигахь, деана. Хьадис Абу ХӀурайра хьадис ду, Бухари, Муслим чохь. «Би аби анта ва умми, я РасулаллахӀ», бо Абу ХӀурайрас, сан да а, нана а хьуна механа дуьллийла. «Араайта сукутака байна ат-такфири вал къираъа ма такъул?» Хьо Аллаху акбар ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа Фатихьа деша волавале, цу юкъахь соц ма соц хьо аьлла. ХӀун доьшу ахь цигахь? Пайхамар соцуш хилла цигахь. «Къала акъул», ас олу: «АллахӀумма баӀид байни ва байна хатаяя кама баӀадта байнал машрикъи вал магӀриб». Я АллахӀ, со къинош шина малхбале, малхбузехь санна гена далахь сан къинош суна. «Ва наккъини мин хатаяя кама юнаккъа ас-савбул абъяду минад данас». Са цӀанвехьа со сан къиношех кӀай бедар цӀан мо йиттинчул тӀаьхьа. «Вагсилни мин хатаяя бил маи ва салжи вал барад». Сан къиношех цӀанвехьа со хица, шаца, массо а агӀора, лоца. Иза хьаб Абу ХӀурайра деана хьадис ду. Иштта Ӏумаригара деана хьадис ду: «Субхьанака АллахӀумма ва бихьамдика ва табарака исмука ва таӀала жаддука ва ла илахӀа гӀайрука», аьлла деанарг ду. Важа кхозлагӀа хьадис ду, «Важжахту важхӀия лиллази фатара ас-самавати вал арда хьанифан ва ма ана минал мушрикин». Иза кхо хьадис, кхо доӀа ду суна хууш. ХӀара цигахь олу ца олу суна ца хаьа. Делахь, Фатихьа дешна, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» олий доьшуш ду Фатихьа. Иза алар цигахь долуш ду. И тӀетоха мега ца мега суна ца хаьа. ХӀусамнана къам ца хуьлу, хӀусамда Ӏуьйра ламаз хьал ца гӀаттича. Хьал ца гӀеттича. Хьо самелахь, хьалатто хьуна тӀехь ма ду. Самелахь. Цкъа, шозза, кхузза, иштта ала ма деза. Делахь а, цхьа стаг хуьлу-кх, шайтӀо ша лаца лоцу те, хьераваьлла санна, меженаш, мишкаш еш, мохь йоккхуш. И санна валахь, хаам бо ахь цунна хьайна, цунна самаллал хӀума олу ахь цунна, кхидӀа дерг хьуна тӀехь хӀума дац. тӀехволуш, хӀуманаш лело ду цо делахь. Делахь хаам бехьа цунна, вижа ма вита. Нуьцкъала самаваккхар дац, делахь хьо цунна хазийта, ламаз хан хилла хьуна, мала кхайкхина хьуна, кхидерг ала. Аллахьан хастам ма бийша, пара иштта нах шайн зуда кхаьчча, Ӏуьйра ламазе ша самавоккхуш зуда кхаьчча. Аллахь доккха ниӀмат ма ду иза, чохь Ӏуьйра ламазе самавоккхуш зуда хилар. Аллахьан хастам бан беза. Ахьмад, вацӀа хьалакхуьуш йолу молодёжин насихьат де аьлла язйина. Насихьат дина дӀадерза мегар ду. Пайхамар аьлларг эр ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اتق الله حيثما كنت», аьлла. Хьо миччахь валахь Делах кхералахь, «وأتبع السيئة الحسنة تمحها», аьлла. Ахьа вон Ӏамал йича, цунна тӀехь дика Ӏамал елахь, цу дика Ӏамало вон Ӏамал йойур ю хьуна аьлла. Вай дахар мел ду ца хаьа, вай кегий ду аьлла, вайн Ӏожалла тӀе ца кхочу ца юьсу. Мел дукха кегий нах бу тахана леш, къаьсттина вай, вайна хаа ма дезара кхечарна ца хиъча. Вай санна кегий нах леш, цхьа а къам хир дуй те аьлла. Массо а тӀемаш юкъахь ма ду вай. Дуьххьарлера тӀом, шолгӀа тӀом, цул тӀаьхьа цига цхьанхьа боьлхуш, вукханхьа боьлхуш, цул тӀаьхьа хӀинца кхечахь дерг массо а метта денна леш ду-кх вай. ТӀаккха вай я ца езара уггар чӀогӀа оцу валарна ойла. Вай бан ца безара кечам, кхечарчул хьалха оцу валарна кечам. Оццул валарш вайн тӀехуьттуш долуш тӀехь, тӀехуьттуш долушехь. Валарш тӀехӀиттар ма, къамана цхьа а цунах зе хуьлуш хӀума дац. Мухли Ӏарбоша дозалла деш хилла, тхо дукха дӀакхелхаш ду олуш, тхо тӀом беш ду тхо олий. Хьалха церан шераш юьйцучу хенахь. «إذا مات منا سيد، ما مات منا سيد بفراشه». Тхуна юкъара эла меттахь леш вац хьуна. «وإذا تجندل منا قائد على إثره شهم سواد». Иштта байташ ю-кх церан, тхан эла цхьаъ велла дӀаваьлча, цу метта кхиниг дӀахӀуттуш, иштта леш ду тхо бохуш. Вай къоман юкъе нах балара цо, вай къоман юкъахь майра доьналла долуш нах хилар гойту цо. Иза хаза гӀиллакх ду иза. Хаза сифат ду иза. АллахӀ Ӏазза ва Жалла иштта латта а дойла иза, майра доьналла, гӀиллакх долуш, яхь долуш вайн къоман юкъахь нах хилар. Массо а заманчохь хила бан а бу, хир а бу. АлхьамдулиллахӀ, хастам бан безаш ду иза. Делахь а, оцо хьуна вай тидам байта беза, валарна кечам беш бан беза вай. Валарш вайн тӀехуьттуш ду, жимачун, воккхачун, жима ву аьлла, жиманиг ца вуьту цо валаро. Воккханиг а ца вуьту цо, могуш верг а ца вуьту цо. Ӏожалла тӀекхаьччул тӀаьхьа дӀахедаш ду шадерг а. ТӀаккха хьоьга нислур ду, нислур ду де, даккхий хӀуманаш ма дац хьуна АллахӀа тӀедиллинарг, АллахӀа Ӏазза, хӀун ду те хьуна тӀедиллинарг? Дуьххьара АллахӀ цхьаъ вар шеца цуьнца накъост ца веш. Делиг, АллахӀан бен Ӏибадат ца до ахь. Цуниг бен ца кхойкху хьо. Цуниг бен тӀе ца товжу хьо. Цуниг бен хьаста ца ло хьо. Оцу АллахӀан бен лай ца хуьлу хьо цхьана а агӀора. Ламаз, марха, «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين». Ахь ала, сан ламаз, аса урс хьокхуш долу урс, сан дахар, шадерг АллахӀан ду. Оцу цхьанний бен Ӏибадат деш вац ша, цуьнца накъост ца во ша. Иза аьлла Дала амар дина соьга Къуръан чохь, пайхамар шен суннатехь. «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا». Оцу АллахӀан Ӏибадат делаш, цуьнца накъост ма велаш. «وبالوالدين إحسانا», деца-ненаца дика хилалаш. АллахӀ цхьаъ ве, цуьнца накъост веш, цуьнан Ӏибадат деш. АллахӀ цхьанний лай хила хьо, хьо цхьана ден лай хир вац хьуна. Оцу АллахӀах кхера хьо, хьо АллахӀ воцчу цхьана ден кхерар вац хьуна. Оцу АллахӀна хьастало, АллахӀ воцчу цхьана ден хьасталур вац хьо. Оцу АллахӀе хьашт хила, и воцчунна цхьаьнгге ма хьашт ма хила. Хьо дуьненах кхера, хьо дуьненан фитнашех кхера, пайхамарс ма аьлла. Ламаз деш, доӀа деш хилла цо, салам далле. «اللهم إني أعوذ بك من الجبن». Я АллахӀ, кхоьруш хила, ларло со. وأعوذ بك أن أرد إلى أرذل العمر, къанвелла сайн дегӀан дан дола доцуш, аца къаналлехь, шира шераш ду, ирча шераш дуй, цига оццул ма вахавелахь ша. وأعوذ بك من فتنة الدنيا, дуьненан фитнах ларвехьа со. وأعوذ بك من عذاب القبر, кешнийн Ӏазапех ларвехьа, من عذاب النار, жоьжахатин Ӏазапех ларвехьа ша олуш хилла. Диъ хӀуманах ларлуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела пайхамар кхоьруш хиларехь ларвехьа аьлла. АллахӀ хьо кхоьру ахь, цхьана дегӀ ца кхоьру. АллахӀна охьатаьӀна ву ахь, цхьана дегӀ охьатаьӀна вац. Цуьнга хьашт ву ахь, цуьнга сатесна, хьо цхьана дегӀ сатесна вац. ازهد في الدنيا يحبك الله. АллахӀ дуьне дӀатасахь, АллахӀна везар ву хьо. Пайхамар ма аьлла. وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. Нехан карахь долуш дерг дуй, иза дӀатасахь, хьашт ма хилахь цунна, нахана а везар ву аьлла. Иштта АллахӀ цхьаьна вай лай хуьлий, вай цхьана дегӀ лайш дац. АллахӀа тӀедехкина долуш кхочушдеш, цо ма де аьлла долуш Ӏадат дуьйцу дуьнен чохь сий долуш, яхь йолуш чекхдовла дезаш ду вай. Сий долуш, АллахӀ бохург дина чекх а ваьлла латта бухахь Ӏиллар гӀолехь ма ду, сий а дайина, пайда боцуш ваьлла латта духьал лелачул а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», дан ма дара шуна пайхамарехь хаза хир долу масал. Муха вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз муха дора цо, марха муха кхобура цо, хьаж муха дора цо, Ӏумрат муха дора цо. Шен доьзалца муха вара, гергарчарца муха вара иза. И шадерг Ӏамалш Делан тӀехь кхочушдан хьовса дезаш ду вай. Хийла сахьабаш иштта лаха муха вара. «كيف كان رسول الله يصلي؟» Муха дора пайхамарс ламаз? Муха ламаз, хьаж муха ду? Хьаж дечу хенахь, оха тобанашкахь нах хьабаьхкина лаха цунна царна. «كل يريد أن يأتسي برسول الله». Ша пайхамарна, цо ма-дарра хьаж дан лууш вара цигахь. «لتأخذوا عني مناسككم», шайн хьаж, Ӏумрат белхаш соьгара хьаоьцийла аша. «صلوا كما رأيتموني أصلي». Ламаз дойла аш, со шайн ламаз деш ма-гарра. Иштта хьайн дагӀар дӀахӀоттой, АллахӀ цхьаъ ваьлча, цунна накъост, цу тӀедина ламаз деш, марха кхобуш, закат луш, хьаж, Ӏумрат деш хьайн таро ялахь. Хьо ву бусалба стаг. Делах тешаш, цуьнан пайхамаршах тешаш, цуьнан жайнашах тешаш, къематдийнах тешаш, къадарх тешаш, маликашах тешаш. И ву-кх муъмин. АллахӀ Ӏибада, أن تعبد الله, ихсан хӀун ду, أن تعبد الله كأنك تراه. АллахӀ Ӏибадат дар ду хьайна и гуш санна. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Хьуна и ца гахь, хьуна хаийла, цунна хьо гойла. Кхоччуш бусалба вай хила дезаш ву. Бусалба хили, тӀаккха хьан дахар ирсе ду хьуна. Ма хилалахь дуьненан лай. Дуьненан лай хилахь, عبد الدرهم والدينار, дуьненан лай хилахь, чӀогӀа сийсаз хир ду хьуна хьан гӀуллакх. Хьо сутара хир ву хьуна, пис хир ву хьуна хьо. Кхоьруш стаг хир ву хьуна хьо, массо а хӀуманах. «لولا المشقة لساد الناس كلهم», аьлла. Хало яцахь, массо а нахах эла хир ма бара аьлла. Эла хилам ши хӀума, «الجود يفقر والإقدام قتال». Эла хилам ши хӀума дезий, комаьршаллий, майраллий аьлла. Амма цхьа хӀума хаалахь, комаьршалло даьхни казга до хьуна, майра хиларо дӀакхалво хьуна. Шаьро аьлла иза. والحمد لله رب العالمين. ХӀокху тӀехь тоам бийр бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك.